lähme üle tee. Kuhu? Saame otsa siit minna, näe. Tunnen sealt poolt eest. Siit on olnud alla minek jälle uuesti. Ja siia pole näe, siit on praegu kinni. Siia paremal ei saa. Me oleme kaare sees olnud. Ja teisele? No siin me juba olime. Me siia pole tulime, me saame siia pole.
tulijatele ja neile kuulub ka Pringlesi auhind, mille nad kohe-kohe kätte saavad. Tõnis, ma lootsin, et meelipuru kaule juurde. Ja edu juba järgmisel võistlusel ning Tarja järgmisel etapil Viljelinnas algab 2. juunil.